Autonomous Council lok CEM Parbananda Taraingya sir, sé Kakatichuk raijém sé বহুত দিনীয়া সপোন আছিলে, silo সপোন dém বাস্তৱ ৰূপায়িত কৰিলে। Hey guys, silok anun video do appíng Mising émla kodan kumrígsudung, ngo dolung dung, nolu appíng aidung pai, ngosin aidung. So guys, silo sé ngo lamput kaparupé, sé kangkanopé rong jilik jalakpé tilla. Sé ngolukké gatsum diniya hopun dungai, sé ngoluk dolu takam réngamé sé osubidal dungai, sé gorom sikir dinam sin asilo manpanam pida tani sikir dinam sin sé singkola olo arígém ipanam pidagai. Édé homoisa kídokké silo abanan, sé aru ajjak pasote sé ngoluk rimik jimik jitu rong kala nolu kaparupé sé dolong sé MAC palorokké bitagai, silopakké sé pitagala opening iya, silopakké ngoluk osubidar silo abadan né. Sé kangkano motak, sé poribek dém ajjak léngkan biyé. Odokké sé ngolukké dolu to migum kídar dung, ajjak taiyé je ngoluk sé gatsum din nok asin ménamba hopun asile, sé ngoluk osubidar silopakké hubida ekung. Odok bikoi ajjak tatpé sesta, nolu video mendopé kabitil dula. Supak ngo sé dolor uing dung, sé ngoluk dolu tok migum ajjak ko dolu tok poribek dé ngolukké kapidang agot do aro silopakké silok ngoluk gatsum mélot gílot, ngoluk gatsum bosor agolokké osubida solil dunga, silopakké hubida eko, odok bikoi ajjak taiyé. Pun prothome nom kumrígsudung, sé ngolukké dirghodiniya hopun asile, ngoluk gatsum osubidar sé anam kongkola ba anam gorom ménkola arígém oli kekon noloi dagai. Silopakké édé hopun dé, ba édé osubidar hubida eko, odok bikoi okkom noloi? Ngolu édé gatsumé mépokadung. Silo ngolukké bohu diniya, ngoluk tato yaya buluk din dokké idé ollungém kongkola gípanam pidagai. Aro ngoluk idé ua dolong ko mola légo ko mola ngolu gí gísapanam pidagai. Silo ngolukké MAC palor pora idé ngolu steel bridge sém bigalok, dolo sém bigalok, ngolu airupé mépokadung silo, ngolukké dirghodiniya homoisangé silo amori dung émna ngolu mésudung. Kapiyén ngolu hoitu sorkaror palor pora MLA minister gatsumé gígela, jojjam nikka nikkala, kangka édí kordang, édí kiteddang, dolong mobiyé émna, aro kíkala kayé, ngolu mépokadungai dolu réngamé, je ngolu mobiyépé émna, kintu kunu sorkare édém at nolole. Émdaggom sin su ngoluk Mising Autonomous Council lokké silo kangkanpé Purushottam Doley bí ngoluk au mésula gígel ngoluk homoisang kídém kanggela, ngoluk giyati sok, réngam kísok homoisadém kanggela bí steel bridge sém bitak, silo udbodhon moyé, édé udbodhon do Parmananda Sarangya bí sin gíyé, bulu ngoluk MAC lok sibo, aro Purushottam bulu, bulu ngoluk Mising onggothon kídé bulu gíyépé bikoi bogiyang hokole. Odokké silo ngolu udbodhon mola ngolu gatsumé mépokadung. Agoloike jate édémípé bulum paksin ai kampol dudopé ngolu, sémmípé ngoluk Mising réngam nok opan dolung kídé aina ger hoger biyépé émna ngolu bulum pak kumpalígla ngolu lutatla médung. Thank you. Supak ngo bridge tait finally gísarung, aipé mépodung, sémpin je lua dolong ko, steel dolong émdo actually, sémpin ko je ngolu sé takam réngamé papam na toke mépam hai, ngolukké sé bohut bosor hopun asile, sémpin dolong ko lagidam na MLA montri, dek lokka ngolu abedon kasinda, kintu silo tarik to patomang, édémpila 33 nong Jorhat Mising Swaytashasit Council lokké sé karjobahi hodosso Purushottam sir bí bitak, bíkkoropé ngo Debo bai vlog sokké asinai sélíkdung. Oke, sé dolo taying to, ngok ajon Biman Pegu dung, bí ejon bhal khetiyok, kumrígsudung lékodan. Sé mépotem. Sé ngolukké gatsum bosor hopun asile, émpin dolong ko takam réngamém lagidagai. Silo sém opening ila ngolum gotaiye, okkom naloyen? সৰ্বপ্ৰথমে ngolu idé Mising Autonomous Council lopé বহুত, বহুত, বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ ngolum যে এনেকুৱা এটা বস্তু এটা দিছে, এনেকুৱা এটা মূল্যৱান বস্তু। Idok légapé ngolu মানে বহুত যুগৰ পৰাই চেষ্টা কৰি আছিলোঁ। MLA ministerক idok ngolu দেখুৱাইছিলোঁ, ইয়াত ব্ৰিজ এখন লাগে আমাক। কিন্তু এওঁলোকে কোনো সুবিধা কৰি দিব নোৱাৰিলে। কিন্তু আজিৰ তাৰিখলৈকে 33 নং যোৰহাট সমষ্টি sok ngoluk Autonomous Council lok, Purushottam Doley sir bí ngolum idém কেনেকৈ দিছে, ক'ৰ পৰা আনি দিছে, édém আনি দিছে, ngo bulukulop ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Odokké ngolu idari gísingol kekoníngolopé kekonolop idaksu যাতায়াতৰ সুবিধাটো বহুত ভাল হৈছে। Odokké sirkolop ধন্যবাদ। Odokké Debobai bolokolopésin ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Thank you. Supak sé dolo tareto dung ngoluk appíngké ménggésunam সমাজকৰ্মী তথা ngok kai Atul Misong kaibí sé doloto gídung, karon sé ngolukké Autonomous Council lok CEM gíyai. Odokké so sé bulu pak gídung, bulu সংগঠন হিচাপে gídung, sok বিষয়ে ajar lukoto. Ngolu appíngé kindung, sé Kakatisuk sé dolung Jorhat arasok duné Mising dolungé sé ngolu bottané dolongko mola létak. Sé dolosok yapgodém mogekapé gíyé Mising Autonomous Council lok Chief Parma Chayengia sir bí, odokké idé ngoluk Jorhat 33 nong Jorhat পৰিষদীয় সমষ্টিdok Executive Councilor migang Purushottam Doley sir bísin gíyé. Odok légapé ngo gínonggela sé dolosém yapgé sutgéso kapé imílo régamém ngolu lubigela sé kam sé ager sém kangkanpé gerbolayeji odok légapé ngo gínodung. Ménggésunam régam nolu tatgel mépoyé. Sé dolosok légangé, sé Kakatisuk régam odokké sé 40 nong উত্তৰ পৰ্বতীয়া জনজাতি গাঁও পঞ্চায়ত arasok duné régamé airupé ngasod adungai. Kapiné mílo sé dolusok arí gísing appíngé sé dolongsok kekon sé kekoné lédung. Odokké gaon panchayat désin kekoné lédung. Lekelokké bong bulu airupé ngasodém gergela sé lamtésok gígísadungai, lekoloko ía dolongé dungai, dolong désin dírsod dungai, lekoloko ako singkola gípanam pidung, goru menjek appíng bulu asilok manyi mansapanampé idung. Édé agom dém méngkala kala ngoluk Mising Autonomous Council lok migang Purushottam Doley sir bí méngkang. Gasumko ngasodé oinupé durakgom. Sé oka dolong sém mogela régam sém ngolu aimopola émna méla sik sé dítakso ngoluk Mising Autonomous Council lokké bík karjokal so médanna sé ager sém germíl aiyé émna bí méla, sé ager sém gerpíttubong silo, sé yapgé so mogenam longé. Sé yapgé mogenam longé so ngo mépasudung, sémpé méjosuné ammé, ngoluk régam araso sísamílo sékai ako Mising Autonomous Council aralo, migom ager aralo, édémpé gíamílo sémpin, botta bottan ngasod agerém gergela, régam sém, ngolu aikangkanpé pupo jarpo molai, odokké, ngoluk régamésin, aikangkanpé ager gerbola dopé, ngoluk sísané opekídok ager gerpé émna méné, opekídé ngolu gíla, sémpin agerko gerraisa, asiné ngodanna, sé siloké yapgé mogé kosopé gíné, ngo idé ménggésunam ngok bíro, bísin sopé gídung, bísin émmípé, ngoluk régam som, sém bulum kinmogela, kamogela, sémpin bí okai portal ém bulum mogela, régam sopé bigotok, régamé aidumalang émna méla, aru idé sémpin bottané ngasodé dumílo, gerpané kídísin gerpé émna méyé, ngo sokgíngké, Mising Autonomous Council lok Chief Chayengia sir, odokké ngoluk Executive Councilor migang Purushottam Doley sir, odokké TMPK, MMK, TMMK lok méjosuné appíng ager gerné ajon kídarém ngo asin asélíkdung, odokké Kakatisuk régam, 40 nong Porbotia Gaon Panchayat lok ménggésunam Mising régam, sé régam arasok duné appíng opé, appíng régamémsin ngo kumpasudung sa, aipé sémpin agerko ngolu gersabomnai. Édémpé ngo lupalíkdung régamém. Okay, nokropésin asin asélíkdung sé ngoluk aiyé dolotém kabi kap gínam légapé. Aiyé. Ngolukké sé Autonomous Council lok Chief Parmananda Chayengia sir bí gípula dung, bím sokké yamríksunam ager tarung ajjoko gerpé niyom so poribesh ajjoko মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ সন্মানীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় পৰমানন্দ চায়েঙীয়া ছাৰ, উপস্থিত মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ শ্ৰদ্ধাৰ কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় পুৰুষোত্তম দলে ছাৰ, জয় জয়তে আপোনালোক সকলোলৈকে মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা আন্তৰিক শুভেচ্ছা আৰু শুভকামনা জনাইছোঁ। আজি আপোনালোকে সকলোৱে জানে, মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা কাকতি চুক এই অলিডুবি, এই জানটো, যোগাযোগৰ সুবিধাৰ্থে এখনি ষ্টীল ব্ৰিজ মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ পৰা নিৰ্মাণ কৰা হৈছে। এই ষ্টীল ব্ৰিজটো আজি আমাৰ MAC-ৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য উদ্বোধন কৰিবলৈ ইতিমধ্যে উপস্থিত হৈছে। জয়তে এই দলংটি শুভ উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে শ্ৰদ্ধাৰ মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য পৰমানন্দ চায়েঙ ছাৰক অনুৰোধ জনাইছোঁ। 33 নং যোৰহাট সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত এই কাকতিচুক হলিডুবি জানটোৰ ওপৰত এখন steel pipe bridge, iron bridge নিৰ্মাণ কৰাৰ পৰিকল্পনা হাতত লোৱা হৈছিলে আৰু এই প্ৰস্তাৱ আমাৰ এই 33 নং যোৰহাট সমষ্টিৰ প্ৰতিনিধি আৰু বৰ্তমান সদস্য, এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰ, কাৰ্যবাহী সদস্য পুৰুষোত্তম দলে ডাঙৰীয়াই প্ৰস্তাৱটো আগবঢ়াইছিলে। আৰু এই অঞ্চলৰ যিটো অসুবিধা, এই অসুবিধাৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি এই প্ৰস্তাৱ অনুমোদন জনোৱা হ'ল। আৰু আজি মই অতি আনন্দ অনুভৱ কৰিছোঁ যে এই steel pipe bridge সম্পূৰ্ণ হৈছে। আৰু মই অনুসন্ধান কৰা মতে এই ব্ৰিজটো নিৰ্মাণ কৰাৰ ফলত এই ভিতৰুৱা অঞ্চলৰ প্ৰায় 50,000 জনসাধাৰণ উপকৃত হ'ব। তেওঁলোকে যোৰহাটৰ লগতে পোনপটীয়া সংযোগ স্থাপন কৰিব, এটা মানে ৰোড কমিউনিকেশ্যন সেইটো সম্ভৱ হ'ব। আৰু যোৰহাটৰ পৰাও এই ব্ৰিজ পাৰ হৈ দুধাং চাপৰি হৈ মাজুলীলৈ যোৱাৰ পথটো সুগম হ'ব বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ। MAC-ৰ পুঁজি বহু সীমিত। আমি এটা বছৰত আমাৰ এটা সমষ্টিত 1 কোটি 10 লাখ, 12 লাখ টকা পাওঁহে। আৰু সেইকাৰণে এটা পৰিকল্পনাতে এই দলংখন আমি সম্পূৰ্ণ কৰিব পৰা নাছিলোঁ। আমি প্ৰথম পৰিকল্পনাত 43 লাখছ আৰু ছেকেণ্ড 35 লাখছ দি পেলাই আমি এই দলংখন নিৰ্মাণ সম্পূৰ্ণ কৰিছোঁ। আৰু গোটেই এপ্ৰ'চটো ডেভেলপমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণেও এটা guard wall, wing wall আপোনালোকে দেখিছেই, বনাবৰ কাৰণেও আমি তাৰমানে আকৌ এটা এক্সট্ৰাকৈ 27 লাখৰ এটা প্ৰপ'জেল আমি দিছোঁ। আৰু এই দলংখনৰ জৰিয়তে অকল এই কাকতিচুক গাঁও বা এই 40 নং গাঁও পঞ্চায়তৰ অঞ্চলৰ ৰাইজেই যে উপকৃত হ'ব এইটো নহয়। ইয়াৰ মানে এই পঞ্চায়ত, 40 নং গাঁও পঞ্চায়তখন হৈছে অসমৰ ভিতৰতে এখন ডাঙৰ গাঁও পঞ্চায়ত। ইয়াত 12,000 ভোটাৰ্ছ আছে আৰু ইয়াৰ সংলগ্ন ইয়াতে কিনাৰতে ভেকেলি আছে দক্ষিণ মাজুলীৰ, এতিয়া আপোনাৰ ধোদাং চাপৰি আছে, আগতে আহঁতগুৰি, দক্ষিণ আহঁতগুৰি আছিলে, এতিয়া গোলাঘাটত সংলগ্ন হৈছে। কিন্তু সেই ধোদাং চাপৰি হৈ পেলাই নতুন চাপৰি হৈ কাচিকটা বা মিছামৰা যে মাজুলীৰ লগত আহঁতগুৰিৰ লগত এই ৰাস্তাটোৱে সংলগ্ন কৰিব। তাৰ কাৰণে অকল তাৰমানে আপোনাৰ যোৰহাটবাসী ৰাইজে নহয়, মাজুলীবাসী ৰাইজো ইয়াৰ দ্বাৰা উপকৃত হ'ব। Supak ngok légélo dung sé ngoluk Autonomous Council lok CEM Parmananda Chayengia sir, sé Kakatichuk raijém sé বহুত দিনীয়া সপোন আছিলে, silo সপোন dém বাস্তৱ ৰূপায়িত কৰিলে। Sé raridém barta okon lagi. Sé সমস্যা ko dung, tene সমস্যা ko dungai, asot ko dungai, tani ké konolok golama pil dungai. Sé kérapé mane galok dolong ko dungai. Odokké sin mane lori sé mosila mala gílama pila dungai. Odo sok 33 nang Jorhat সমষ্টি lokké maliknam ngolukké প্ৰতিনিধি, odokké supak কাৰ্যবাহী সদস্য Purushottam Doley bí édé প্ৰস্তাৱ dém bitakai, odokké ngolu mémisang bila, édém airupé mane ainé upai ko, mane asoni ko émna méla ngolu tolíkto, tolík gela ngolu sém ngolu modopé émna ngolu sanction to, murkom sanction gela silo édém molela ngolu sém mogélíktubo. Sém sé Kakatichuk Jorhat omang, sé dolong sokki supak ngo tannamé, sé Kachikota Misamari gela Majuli olo sini gínané, Lambédém airuk soliyé émna bilaibokpa. Sé prai édémpé maimílo to sém prai 1 lakh ramko taniyé sé dolong sokké bulu, mane gísalai. Édém airuba ainé akom, édém ngo appíngém ngo asai líkdung, sé asoni sém pala laga, ngo sin mépo líkdung. Ai, sir. Lagida, ore A grade pané ké dé, kapé excellent mane, appíngém ayané émna.